Kicchāhaṃ. Aṅguttaranikaye Catukkanipathapāliyā Dutiyapannātakapuññābhitantavagge Paṭhamapuññābhitantasuttaṃ desayissāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Saṃvattinidānaṃ. Cattāro me bhikkhave puññābhisandā kusalābhisandā sukhasahārā sovagikā sukhāvipākā saggasaṃvattanikā itthāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattanti. Katame cattāro? Yattha bhikkhave bhikkhu cīvaraṃ paribhuñjamāno appamāṇaṃ cetosamādhiṃ upasampajja viharati. Appamāṇo tassa puññābhisando kusalābhisando sukhasahāro sovagiko sukhāvipāko saggasaṃvattaniko itthāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattati. Yattha bhikkhave bhikkhu piṇḍapātaṃ paribhuñjamāno appamāṇaṃ cetosamādhiṃ upasampajja viharati. Appamāṇo tassa puññābhisando kusalābhisando sukhasahāro sovagiko sukhāvipāko saggasaṃvattaniko itthāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattati. Yattha bhikkhave senāsanaṃ paribhuñjamāno appamāṇaṃ cetosamādhiṃ upasampajja viharati. Appamāṇo tassa puññābhisando kusalābhisando sukhasahāro sovagiko sukhāvipāko saggasaṃvattaniko itthāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattati. Yattha bhikkhave bhikkhu gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paribhuñjamāno appamāṇaṃ cetosamādhiṃ upasampajja viharati. Appamāṇo tassa puññābhisando kusalābhisando sukhasahāro sovagiko sukhāvipāko saggasaṃvattaniko itthāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattati. Ime kho bhikkhave cattāro puññābhisandā kusalābhisandā sukhasahārā sovagikā sukhāvipākā saggasaṃvattanikā itthāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattanti. Imehi ca pana bhikkhave catūhi puññābhisandehi kusalābhisandehi samannāgatassa ariyasāvakassa na sūkaraṃ puññassa pamāṇaṃ gahetuṃ. Ettha kho puññābhisando kusalābhisando sukhasahāro sovagiko sukhāvipāko saggasaṃvattaniko itthāya kandhāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattatīti. Atha kho sañceyyo appameyyo mahāpuññakkhandho dveva sañcaṃ gacchati. Seyyathāpi bhikkhave mahāsamudde na sūkaraṃ udakassa pamāṇaṃ gahetuṃ, itthakāni udakalakānīti vā, itthakāni Sattānīti vā ittakāni uddakālakasahattānīti vā ittakāni uddakālakasattasahattānīti vā. Atha kho asañceyyo appameyyo mahāuddakakkhandho tveva sañcayaṃ kassati. Evamevaṃ kho bhikkhave imehi catūhi puññābhisandehi kusalābhisandehi samannāgatassa ariyasāvakassa na sukaraṃ puññassa pamāṇaṃ gahetuṃ. Ittako puññābhisando kusalābhisando sukhasāhāro sāvakiko sukhavipāko sukhasaṃvattaniko iṭṭhāya kantāya manāpāya hitāya sukhāya saṃvattatīti. Atha kho asañceyyo appameyyo mahāpuññakkhandho tveva sañcayaṃ kassatīti. Mahoddadhiṃ aparimitaṃ mahāsāraṃ bahubheravaṃ ratanavarṇamāleyyaṃ niso yathā nāragaṇasaṅghasevitā puthūsvunti upasanti sāgaraṃ evaṃ naraṃ anathapāṇavuṭṭhataṃ seyyo nisissa dhāraṇassa dāyakaṃ puññassa dhārā upayanti paṇḍitaṃ niso yathā vārivahā sāgaranti paṭhamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.